Prezidente Kámara Komérsiu no Indústria Timor-Leste, CCI-TL, períodu 2022 to'o 2026, Jorge Manuel de Araújo Serrano, promete sei kaer metin kompromisu hatutan programa ne'ebé iha ona, no sei la halo mudansa signifikante ba ekipa servisu atuál. Prezidente Kámara Komérsiu no Indústria Timor-Leste, CCI-TL, períodu 2022 to'o 2026, Jorge Manuel de Araújo Serrano hateten ida-ne'e iha nia diskursu hafoin simu pose iha Hotel Novo Turismo Dili, sesta-feira kalan semana ne'e. Prezidente Kámara Komérsiu no Indústria Timor-Leste, CCI-TL, Jorge Manuel de Araújo Serrano hateten, servisu ekipa iha CCI-TL importante tebes atu eleva performa organizasaun no mós kontribui ba dezenvolvimentu ekonomia. Nia mós agradese ba konfiansa ne'ebé membru CCI-TL sira fó fiar atu lidera durante tinan haat nia laran. Nia konsidera sai prezidente CCI-TL la'ós oportunidade, maibé simu responsabilidade boot no todan atu tane nafatin setór privadu no hametin parseria ho governu. Knaar ne'ebé ha'u simu, konfiansa ida, la'ós oportunidade, maibé responsabilidade ida ha'u-nian, hamutuk ho maluk sira, atu kontinua buat ne'ebé mak Kámara Komérsiu halo ona. Karik seidauk halo, ha'u halo, ami, ita hotu halo. Karik seidauk kompleta, ita kompleta malu. Hanesan setór privadu, parseiru estratéjiku governu nian, ha'u hakarak ita-boot katak ami sei bá tuku ita-boot nia matan. Atu ita buka komunikasaun ida profunda liu, atu haree took saida mak ita bele koopera futuru. Ohin ha'u dehan iha ha'u-nia kampaña, ha'u dehan señór ministru, ha'u mai iha ne'e atu simu ativus no pasivus husi CCI nian. Se karik iha erru ruma pasadu, ita hotu sei tama hela faze ne'e katak faze aprendizajen, ita labele buat hotu perfeitu. Ami sente katak ami iha parte naksalak ruma, ami sente katak governu mós karik iha naksalak ruma. Ita presiza diálogu ida, señór ministru. Ba ha'u iha Nu'udar prezidente foun ba Kámara Komérsiu no Indústria Timor-Leste, sei halo diálogu internál ho entidade hotu atu hatuur didi'ak konseitu ekonomia Timor-Leste. Ba ha'u iha prezidénsia ida-ne'e, ho maluk sira hotu, ami presiza mak ita diálogu ida di'ak. Só diálogu ita buka solusaun. I komunikasaun ida di'ak, ami espera ida-ne'e ita-boot, hanesan ministru ne'ebé mak tutela ba asuntus ekonómiku, ha'u hanoin katak importante tebes ita komunikasaun. Ita iha planu barbarak, ha'u lakohi ko'alia ne'e, señór ministru, depois ami sei marka audiénsia ho ita atu esplika, mas ha'u hanoin katak Timor-Leste presiza iha ona konseitu ba ekonomia ida loos Timor nian. Tanba ita tinan barak, ha'u hatene katak ita planu estratéjiku dezenvolvimentu nasionál 2011-2030, ita presiza ajusta fali, la to'o iha ne'ebé, maibé konseitu ba ekonomia Timor-Leste presiza define. Ha'u hanoin señór ministru hatene di'ak liu. Se lae ita sá ró ida para iha tasi laran, anin mai husi Austrália, ita bá Austrália, anin mai husi Indonézia, bá Indonézia. Tenke konseitu ida loloos ba ekonomia Timor-Leste. Atu nune'e bele hatene katak saida mak ita prepara atu atinje konseitu ita prepara. Ha'u hanoin señór ministru. Reportajen Marquita da Silva, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.